Ano call khayawi ke bata phaidi norok sormo phaina hingke ano sikang call khai phaidi ang norokno tolan chimino lamsongnai asuk de basadi hingni ang norokno lamsongnai call khayawi phaigen ge somoyo chungbo jora ma yang thango tei customer rok nogo bo thangai tonguyo ngai abon bagai norokno lamsongoi mayango hingke norok phainani sikang ano kisa call khairdi phone number sasidi phone number ani 8974127143 norokno anbungke mansi de borma parake parangke Bisramgonjo bo tei norok sorobo phai ang mai malai hingke anbung sairdi borok norokno welcome khainai tonnai tei sinor staff rokta borok norokno welcome khai asuri torinai tei rok ronai cha coffee rok ronai anbung sairdi o khairpur Maruti Suzuki showroom norok je kono gari paina musung khake bono bumung gari bumung sawe an details rdi hinai chimin bono call khaidi hingke norok details pura mani paine wan nanangya e gari ni bumung kiha phunur basidi gari yango tongo Desire tongo yango Desire tongo Wagoner tongo Victoris tabok norok 1 lakh rekhang no man thangnai gari de available gari to available sabai jang no ngai norok je gari nana musungo Maruti Suzuki Pallavi Motors ni gari nana musungke ang bai kerengni mano ang norokno help khainai yango tongo gari stock available no tongo tei norok gari ni price sina musungka ano call khaidi tei hisab rok nangke call khaidi Oke, kasan tate busong sing pailai sinai sini madam manchi belai borok kaham bos kango bo wase puro bo trophy mani payo medal mani payo certificate bo manka obon sai sikang bo kubung mo borok no phalai feedback comment kaham mani paijak engke a trophy no no phungna mani photo simcha phurma phung sibo bono de nogo soge kya amon bagai jodi soy man kangke aborong boti sa phunu firane belek borok kaham ekbar norok bindo hisab nadi paina kangke bo wase contact khadi ke tini bag sing chene jotonan hambai yango tongo sini next ani gari France Delta CNG oboni price engkha 10.5 lakh sogene down money hingangke 1 lakh rekhno nahar mannai France Delta CNG ni 1 lakh down money rekhan nahar mannai omo hingke Victoris ZXi petrol smart hybrid omoni price engkha 15 obo hingke Wagoner BXi CNG plus petrol oboni hingangke 7.5 tei norok 80-90 khen mannai mokai Victoris LXi CNG plus petrol mokai white color ni omo hingangke push button gai monorok mani mannai 1 lakh rekhan mannai mobo mokai DZR BXi CNG white color ni mobo norok 1 lakh rekhino nahat mannai 1 lakh tubdi tei nogot lang thani DZR yango tongo DZR CNG plus petrol yango tongo Victoris ente kaisa tongo Artiga BXi CNG oboni price engkha 12.30 kino nogot lang mannai